Күн бүгүн Өлүөнэ өрүскэ кыдьымах суох уура сытар, паромунан сырыы тохтообото. Онтон бу күннэргэ күн-дьыл туругуттан көрөн балаһыанньа уларыйыаҕа. Уларыйыы Өлүөнэ эбэҕэ алын үрэхтэр кыдьымах киллэрэллэриттэн тутулуктанар. Ол билигин суох. Арай Суотту Кангалаас хайысхатынан боротуукаҕа киирии уута тоҥорон эрэр буолан, бу эҥээр мотуордаах оҥочолор сырыылара тохтоото. Онтон паром өссө да сылдьар. Боготаттан көрүөхпүт. Муус киирдэҕинэ тэн кирииттэн көрөбүт. Ото сыанабыт була сайыҥҥылыы турар. Биир сыанабытын ыратааччыбыт суох. Кыбына погода погода халаас бүгүн тымныйда. Ону аҕыйах хонук кыдьыахпытын баҕарабыт бэйэбит. Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысхатынан өрүһү паромунан турааһыҥҥа тарыып уларыйбат. Бу туһунан Госкомцен иһитиннэрэр. Хонтуруоллааһын ледокол сылдьыар диэри сэтинньи 10-15 күннэригэр диэри ыытыллар. 2014 сылтан бэттэх мууһу хайа айаннарга тарыыбы туорааччылар бэйэлэрэ быһаллар. Билигин ардыытыгын биһи былырыыҥҥы күһүҥҥү сыананан хаалар. Кыра массыыналар сыаналара 6 5 сокуобайтан 3 тыһыынчаҕа дылы, онтон улахан таһаҕас тиийэр массыыналар 3,5 тыһыынчаттан 37 тыһыынчаҕа дылы тиийэллэр кураанах массыыналар. Онтон таһаҕастаах буоллахтарына кинилэр 5 тыһыынчаҕа дылы тиийиэхтэрин сөп. Уу ырааһынан сибээстээн, сымнаҕас олбохтоох суудуналар бэлэмнэнэллэр. Бүгүн сарсын кыдьымах киирдэр 202 микрорайонтан барарга оҥостоллор. Онтон тарыып былырыыҥҥыттан эмиэ уларыйбата. Примерно четвертан, пятницаттан туохтан барыахпыт, 202-тан сыллиэхпит. А так тарифпыт также үрдээбэт, түспэт, также биирдии тыһыынча барар. Ол кэнниттэн аэроботтар кыдьымах конкретно бардаана аэроботтары турардахпытына 2 тыһыынча буолуо. Өрүһүнэн айан балаһыанньата күн-дьыл тымныйарыттан тутулуктанар. Быйыл күн нэдиэлэ кэриҥэ тардылыны диэн үлэһиттэр бэлиэтииллэр. Онон улахан тоҥоруу иннинэ тарыып хайа да хайысхаҕа халбаҥнаабат туруктаах. Алена Исева, Василий Соловьев, Дьокуускай, Вести.